Өлүөхүмэ улууһугар бастыҥ эдэр специалист конкурс сыллата ыытыллар үтүө үгэскэ кубулуйда. Күрэх үс түһүмэхтэн турар. Эдэр үлэһиттэр быйыл даҕаны көхтөөх кыттыыны ыллылар. Сыл ахсын сыллааҕы саамай ордук эдэр специалист диэн конкурс ыытыллар. Инньэ гынан, ахсынньыга Өлүөхүмэ оройуонугар үс тууртан турар конкурс тэрээһинэ саҕаламмыта. Бастакы тууругар конкурска заявление суруйуута, анкета толоруута уонна кыттыылаах портфолиотун билиһиннэриитэ. Иккис туурга ханнык баҕарар темаҕа диэн газета презентация оҥорон билиһиннэриитэ, кэпсээһинэ уонна определеннай проблеманы быһаарыы, ырытыы буолан ааста. Бүгүн балаанан биһиги бэйэбит оҥорбут стендовай презентация курдук көрдөрдүбүт. Онтукабытын балаанан көмүскээтибит презентация быһыытынан. Иккис тууртан элбэх баалы хомуйбут кыттыылаахтар үһүс турга кыттыыны ылаллар, кыайыылаах грамотанан эҕэрдэлэнэн, ценнай бириис ыларга сертификатынан наҕараадаланыахтаах. Кыттыылаахтар бэйэлэрин ис санааларын этэн, актыыбынайдык ырытыһан, таһымнаахтык ааста. Виктория Платонова, Сергей Лефов, Саха телевидениетэ, Өлүөхүмэ.